Dağları delip içini zindan etseler de Allah'ın nurunu söndüremezler Geyikli. Sen müsterih ol. Sen ne düşünürsün beyim? Bu kış onlara nefes aldırmayacağız. Baharı görmemeli Noyan'ın o kancık suratı. Askerlerinden yardım gelmeden işlerini bitirmeliyiz. Beyim, ya kardeşin Sungur Tekin? Ya Noyan'ın dedikleri doğruysa, Ögede'nin hizmetine girdiyse? Bu şimdilik aramızda bir sır olarak kalacak. Obaya döndüğümüzde ağabeyimle anamın bu haber yüzünden boşu boşuna üzülmesini istemem. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Ya söyledikleri doğruysa? Söyledikleri doğruysa... Eğer kardeşim o Geda'ya boyun eğdiyse... O boynu kırmazsam... Babam mezarında rahat yatmaz. Serin kuyudan su getirin. Ateşini düşürmek mecburiyetindeyiz. Nedir ahval artık? Elimden geleni yaptım Ayma Hatun. Ya bebeği kaybedeceğiz... ya da her ikisini. Tek istediğim huzurdu. Ya Rabbi, üzerimizdeki bu kara bulutları dağıt ya Rabbim. Bizi ferahlaştır Allah'ım. Evvela Sungur Tekin'im gitti. Sonra beyim, erim, Süleyman'ın uçmağı vardı. Can Yongan, Ertuğrul'umu uğurladım. Tek umudum torunumu kaybetmeyeyim. Eğer onu kaybedersem